0-1 kaotus mänguliselt tegelikult oleks vist viik olnud õigem tulemus. No võib-olla oleks tõesti, aga no kui tabloo näitab 1-0, siis järelikult väärime kahjuks 1-0. Endal kohe mängu tulles oli ka hea võimalus hea sööd panna, aga läks halvasti, aga muidugi oleks võinud Narvast minna viigiga ära. Sellega oleksid rahul olnud? Ma arvan, Narvast viik on alati siuke asi, millega tuleks rahul olla. Ja kahjuks jälle ühe väravaga kaotame ja jälle lüüakse siuke 75 plus värav meile, et see on valus, see on väga valus. Mainisite ka seda söötu, olete nõus natuke, et need söödud enne seda, millest oleks värav tulla, et need jäid natuke täpsusest puudu teil üldse kogu meeskonnal? Jaa, võib-olla just teise poole algus, et hakati rohkem nagu rapsima palliga, ei olnud enam seda enesekindlust, et seda iile ei nagu punkt panemata kahjuks, et nendel otsustavatel rünnakutel, aga pühapäeval on uus mängija, eks me proovime seal jälle paremini. Samas palju segab mängijat selline suht kehv ilm? Ei sega tegelikult kohus olla selles suhtes. See ongi jalka ilm, et vihma sajab, mõnus, pole mitte midagi viga. Aga selge, ei lase teid külmetada ja jääb pesemist. Aitäh!